Syukran, MC. Allah yahfazak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma a'id alaina shahra Ramadan adidan madida. وتقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا، ووفقنا لطاعتك وجنبنا أسباب سخطك. آمين رب العالمين. آمين. Amma ba'd. Ulian nu kinapamedta tanu kanu Allah a di tapamedtan, a makasisiguman kanu limu nin kanu lekitanu. Endu su kinasalawat tanu kanu Rasulullah a di tasalawatan nu uman i isa sa lekitanu, ka uman i salawat kanu Rasulullah na pakatalingguma sa lekanin, na aden 10 timan na kamapianan ka. Pedsukur tanu sa Allahu Ta'ala ka saguna ba nia a magabi na nakapageped su nia ba a magagay sia kanu lugar a bulawan sa lekitanu, ka sia den kanu Ma'had Syar'i a mababaluy nia a mabaluy tanu a hujja, paninindeg endu makasaksi sa lekitanu, lu sa gay a mauli na ped pan nia ba kagina su lugar na nakatabukan isa a timpu a masla. Mana su Ramadan a nakatabukan sekanin sia kanu timpu a magagay a masla, mana su Lailatul Qadr. Ya ped a kapedsukur sa Allahu Ta'ala ba ku matapik i ininggay nia sa lekitanu a mambitiara tanu. Na pamanudtulan ku sekanu sa isa a dua kataw a sahaba a pamilya Quda'ah. Nia ba sahaba na tahabba fillah. Syabun tahabba fillah. Nasha'a fi ibadatillah. Ya ba mangamuda, pakatan nia a pamilya Quda'ah na nangangetu silan sa kinagkakalinia, kinagpakat, kinagtagepeda, sa lillahi ta'ala kinagtagepeda. Ya galebek a nia ba pakat ba nia a pamilya Quda'ah na apia endaw i pananawagen a kambunua, kanggihad na bagakaten na uman isa sa ped nin kapetibasa. Guna makatagepeda i nia ba dua kataw a nia a pakat, ilemu silan sa perangan a petibasan. Sabap sa kanu kinapakat nilan na ya tinaupikan nu Allahu Ta'ala na su pakat nin antu, kanu entu dua kataw a pakat. Na tinaupikan nu Allahu Ta'ala su isa sa kanilan sa di den makauli sa walay nin. Taman sa kinua nu Allahu Ta'ala su entu, taman sa nasugat sekanin na perang, kurung ba i kinasahid nin. Minuli su pakat nin lu sa walay nin sa natagak nin su pakat nin antu ka pila ginawa nin na sahid. Sakali pan pinatay su ikadua antu na sia pan kanu ulian nu nakalabi sa lebur. Ugaid na isa a sahaba sia sa dunia na pinamanudtul nu Allah, Rasulullah, iped sekanin a tu na surga. A ya nin ngala na si Talha bin Ubaidillah. Si Talha bin Ubaidillah na ped sekanin kanu asharatu mubashshirina bil jannah. Asharatu mubashshirina bil jannah. Ped sekanin kanu 10 kataw a sia pan sa dunia na inideclare nu Rasulullah i manga taw na surga. Na ped lu ba si Talha bin Ubaidillah. Sa mana su kinadtalu nin Sa'idun wa Sa'dun wa ibnu Aufin wa Talhatun wa Amir Fihrin wa Zubairul Mumaddahu. Entu ba su nem kataw a taw na surga, i-plus nengka su pat kataw a khalifa. Imbaluy silan 10 kataw. Bali pidtaginip i Talha bin Ubaidillah kanu magabi i dua kataw ba antu a pakat. Ugaid na ya nagayapan ni Talha bin Ubaidillah na guna peludep su dua kataw ba antu pakat sa surga, na ya den muna-muna nakaudep sa surga na su minatay a sakali minatay na ulian na nakasalagun. Inunta ka bu den na da sekanin maped lu sa nasugat antu. Bali guna mapita na ini-complain nin, inipanuna nin su Rasulullah, tig nin, Rasulullah, pitaginep ku, tig nin, su dua kataw a pakat. Su sakataw, tig nin, na nasahid, su sakataw, tig nin, na ulian pan na nakasalagun bagu sekanin matay. Ugaid, tig nin, na ya nakasabalan ku, tig nin, na taginupan na enduken ka ya nakauna lumudep sa surga na su da masahid? Aya nadtalu nu Rasulullah, "Alaysa qad sama ba'dahu Ramadan, wa qad salla 6000 rak'ah, wa qad salla 6000 rak'ah, aw kadha wa kadha, aw kama qala Rasulullah." Dikena ba, tig nin, Talha bin Ubaidillah, su nakauna antu lumudep a da masahid, na dikena ba, tig nin, qad sama ba'dahu Ramadan? Sabap sa nakalabi sa lagun na tupan ka matay sekanin na dikena ba, tig nin, nakapuasa pan sekanin sa ulan-ulan na Ramadan? Dikena ba, tig nin, su entu ba, tig nin, nakadua, su nakauna, tig nin, atawa ka su nakauna lumudep, tig nin, a da masahid, na dikena ba, tig nin, qad salla 6000 rak'ah? Dikena ba, tig nin, sekanin antu na nakadsambayang sekanin sa 6,000 ka rakaat? Kumintig nin sa nauna antu a nasahid. Na pa-times ka den, pa-plus-plus ka den. I tarawih, tahajjud nengka na lumitel ka. Taman kanu manga nawafil, manga sunnat nengka, liyu nengka i paradu. Na pa-plus-plus ka den sa dalem a 30 days. Na ya nadtalu mambu na labi 6,000 ka rakaat. Ugaid na nilimitan bun nu Rasulullah sa pinakamababa na 6,000 ka rakaat, na su taw a penggihad asal ka napasad sa niyat nin i kiyug nin na masahid, na apia sia sekanin matay kanu ikam nin, na ipagenggay nu Allahu Ta'ala su pahala na sahid, na i-plus nengka pan su kinadsambayang nin kanu manga rakaat a labi 6,000, na i-plus nengka pan su kinapuasa nin kanu ulan-ulan nu Ramadan, a su kapetigkel nin, na ibagampun nu Allahu Ta'ala kanu dusa nin, na su kapedsambayang nin kanu magabi, na ibagampun nu Allahu Ta'ala kanu dusa nin, na su kaped-Lailatul Qadr, na ibagampun nu Allahu Ta'ala kanu dusa nin, na entu na ya makuna kiyug nin kanu nasahid. Na seka ba intu. Seka ba intu a mujahidin saguna. Kagina isa ka mujahidin na kalimu-limu ka bu. Na di ka pembatala i kinanjihad nengka. Kalimu-limu ka bu na di ka ipedsela. Di ka ibagumbala a lat atawa ka lidu na ginawa nengka i kinanjihad nengka sabap bu sa paidu a kakawasan. Sabap bu sa paidu a pangkatan, labi-labi sa umma tanu a saguna. Kagina ped ka a guna a pakasurga, kumin kanu nangauna a manga sahid. Ugaid ya bu dili kanu. Na sabap bu sa umma na imaya a saguna a bang na papegkalatan nengka den su kapedsinebek ka asal bu ka di ka mailay na kontra. Papegkalatan nengka den su kinalda ku lawas nengka sabap bu sa kapapalaguyan nengka kanu kontra. Papegkalatan nengka den na kapialagun na ginanatan ka si ina nengka, su wata nengka, si kaluma nengka, sabap bu sa kapedinindeg nengka kanu agama Islam. Inunta ka bu na sabap bu sa da ka kanggi sa ped bu a manga limu sia kanu bar na pembinasan nengka na pila ginawa nin, di ka bun kabenalan na tutulan. Kagina ka maitu, gangganan tanu i niyat tanu ka muna tanu makasurga asal ka mapia i niyat tanu. Bitiara nia a nakanggay sa laki, na ngin i nakapamandu na Ramadan a nia para mapamandu tanu sa kaunut sa tunutan. Apia gaid a title. Ramadan a nia, na u tinengkin tanu i kambitiara lun na tanan den nia nin pedsugu na kaunut sa kaunutan. Ugaid a pamilin tanu bu lu kanu manga mapayag, ka endu di gaid makausal sa madakel a oras. Na salta lu Na dikena bu nia i kabagilmu tanu, kabamangenggaya tanu sa ilmu sa timpu na Ramadan. Na asal ka kaludsuan, bitiara i makapantag sa manga mayap a bitiara. Na insha Allahu Ta'ala, na sia sa ulian a timpu, na apia dikena makatapi-tapi i kambitiara nu manga ulama lun, na asal ka manuliman ka bun na pagtimu-timun nengka na madakel i makua nengka ilmu. Apia nengka den i dikena malipas i kambitiara nu manga ulama lun. Kagina ka maitu, na ya muna-muna a nakapamandu na Ramadan a nia a kasambayang tanu, atawa ba i nakatarbiya nin sa lekitanu. Bilang kambagelan tanu mambu i kaunut tanu kanu langun nu kaunutan tanu, gumanat sa barangay. Ka dikena ya man makna na kabagunut sa kaunutan ya tanu bu sabutun na si chairman. Ka kabagunut sa kaunutan na apia su telu kataw bu. Na ya papata nu Rasulullah, "Idza qumtum tsalatsan fa amiru wahida." Apabila, tig u Rasulullah, ka makagaus kanu sa telu kataw a belalakaw, na kalimu-limu kanu bu na da kanu matag sumangkad, ya tabia makatun kanu sa sakataw a leader nu. Na panun ka nengka community, panun ka nengka maslagid a dalpa, nasisita i aden gaunutan. Na pinamandu tanu nu Ramadan. Sa pagampaganayan na inipamandu na Ramadan. Na hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endu dumun i kaludsu tanu puasa. Ya pidtalu nu Rasulullah: Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum fa atimmu 30 yawman min Sya'ban, aw kama qala Rasulullah. Sya'ban yawman. Tig u Rasulullah, amayka tig nin ka mailay nu su ulan-ulan, na puasa kanu, tig u Rasulullah. Upabila menem ka di nu mailay su ulan-ulan na kumplitun su Sya'ban sa 30. Ka lu kanu ikaisa kanu Ramadan na lu den i kaludsu tanu. Amayka di mailay su ulan-ulan. Na ya samaya, ilain ta i hadis anan na minakay den su Rasulullah. Na panun i kataw tanu sa mapakay a puasa tanu a maga atawa ka di tanu puasa a maga? Da salakaw a kataw tanu ya tabia na amayka aden manguluan sa lekitanu. Ka di mapakay a uman i isa na tumirik sa ulan-ulan. Apia ngin den na matantu, entain a manga taw i tumirik sa ulan-ulan, a tu ba i waliul amr. Entu ba i kamunutan amayka ya bagilayn i kabuludsu bu puasa. Na silan ba tu i bagunutan. Na ilain i papata nu Rasulullah. Pabila tig nin ka mailay nu su ulan-ulan na puasa kanu, entain i pag-order? Su waliul amr. Su kaunutan. Na entain i kaunutan tanu amayka ya bagilayn i kabapuasa? Su Darul Ifta. Na pinamandu tanu nin sa kabagunut sa kaunutan. Pinamandu tanu nin sa kaunut kanu kaunutan sa nia ba hadis a nia makapantag sa kapuasa. Na ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam makapantag sa kaunut sa kaunutan, na tig nin, usikum bi taqwallah azza wa jalla, bis-sam'i wat-ta'ah, wa in ta'ammara alaikum abdun habasyi, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Banukman ku, tig u Rasulullah, sekanu a manga sahabat ku, sa kambagel sa gilek kanu Allah, endu kapamakikineg, endu kapaginugut, tig nin, lu kanu kaunutan. Pinadtapit u Allah, pinadtapit u Rasulullah i pagampaganayan na mabagel i gilek nengka kanu Allah. Kagina amayka mambalay nengka i saben-sabenal a mabagel i gilek nengka kanu Allah, na malemu a benal i kaunut nengka sa kaunutan. Ugaid na amayka aden sakit a pusung, ka lu su di kapegkalini kanu kaunutan, Kulang i gilek kanu Allah. Ka naurdepan ka a munafik i akida. Na di nengka makuwa i paginugut kanu gunutan. Ka temu inuna nu Rasulullah i bagel i kagilek nengka kanu Allah, ka requirements sa mapakay a mabagel i kagilek nengka, lu kaunut ka kanu gunutan nengka. Kagina aden gilek nengka sa Allah. Na, wa in ta'ammara alaikum, tig u Rasulullah. Apia den ka aden tig nin i ya mabaluy a gunutan i abdun habasyi, ya mana abdun habasyi, na ulipen a normal den a taw, maitem a taw, na kinabedtu sa Habasyi na kagina katawan nu si Bilal. Na si Bilal na bansa Habasyi, bansa Ethiopia, sia tampal sa Afrika. Na katawan nu i katamanan na Afrika, sobra den a benal i kapegkamiskinan na Afrika. Ped kanu manga barangay nilan endu su manga munisipyu nilan. Taman sa nakagus sa endaw i agama a tumabang kanilan sia kanu kapegkapasang, kapegkuyag nilan. Na upama ka Muslim silan, na uya nakauma i Kristian a manabang kanilan, na sabap kanu kapegkanisisita nilan kanu kauyagan, na pegkristian silan sabap kanu kamiskinan nilan. Aya kadkalan na maleput, na maleput su mata. Di madel su kinalanitan lu kanu tulan sabap kanu kalubay nilan. Na namba i pidtalu a Habasyi. Na apia tig u Rasulullah i namba i buntal a makakamal sa leka. Asal ka pinamagayunan, na namba i makakamal. Na ya pidtalu nu Rasulullah, as-sam'u wat-ta'ah. Pamakikineg u apia den ka aden i datu ka. Pamakikineg u apia den ka aden i ulipen ka sekanin. Asal ka sekanin i nakapetad kanu posisyon na wajib sa lekitanu i pamakikineg tanu. Su di kaunut kanu su puasa, sa kailay sa ulan-ulan na declaration na Darul Ifta, na pakatutulu intu sa di kapagunut sa gunutan. Kena ya mapidtalu a gunutan si chairman bu. Kauma i posisyon, su barangay captain na waliul amr bun sekanin. Su gunutan kanu masgit na waliul amr bun sekanin. Su gunutan kanu kapamadrasa na waliul amr bun sekanin. Su gunutan sa Darul Ifta na waliul amr bun sekanin. Dikena ya nin bu maana i waliul amr na amayka mapulu a manga taw. Na kagina ka maitu na nasisita na sadinan tanu i masulang tanu su manga gunutan tanu. Ka ilay i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salam. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kawagan na di kaunut sa gunutan. Apia barangay captain, di kapakay sulangen ka. Asal ka ya nin pakasugu na mapia. Apia bun ka su manga komite nu umpungan, su tarbiya, su da'wa. Antaw ka su biya. Di kapakay pedsulangen ka taman a pakasugat i pedsugu nin. Ngin i kadtalu nu Rasulullah, kadtalu ni Hudzaifah bin Yaman. Ma masha qaumun ila sultanillahi fil ard liyudilluhu illa adallahumullahu qabla an yamut. Akhrajahu Abdur Razzaq fi musannafihi. Entain, tig u Hudzaifah bin Yaman, i lumalakaw sekanin sa liwawaw na lupa. Ya nin pembitiaran, pekibak-kibaken na kadawayan nu manga gunutan. Makalu sa bala, na ya nin pembitiaran na kadawayan nu manga taw a pegkamal sa baal. Taman sa nakagus san sa social media i manga taw a pedtalun nilan na munapik si chairman. Taman sa nakauma i nakagus san sa social media i si chairman na pegkuraket kanu kapegkamal nin sa baal. Na dikena inan pakabagu. Iped-challenge ku seka ku unutan. Makin ka i segi i langun a galbek a mapia. Ka da man dumaway sa leka, u di ka man kadawayan, u dikena sabap sa penggalbek ka. U dikena ka penggalbek, na entain i makatika-tika dumaway sa leka sa da nin pendaway sa leka ka da penggalbek nengka? Na tanda, tig u manga maungangen, na tamupan ka su kaunutan, u di na su ustadz a pia-pia, u di na su komiti a pia-pia, kapananakilan nu manga taw, na makin i sabenalan, entu ba kapenggalbek nin antu, ka tanda sa sekanin antu, na tembu a kapetila-tilan na penggalbek sekanin. Mapia pakapas sa galbek nin. Kagina dala manila-tila kan mapia i tabia na munapik. Critical. Wano a tindeg, dala manila-tila kan mapia i tabia na munapik. Ungangen nu manila-tila ka. Seka den mismo i pebinasa kanu nalugatan nengka. Amay ka seka a mujahid, seka a komiti, ka kalugu nengka bun si chairman, kalugu nengka bun si entain a mapulu nengka, na seka bun i pembinasa u na isa bu i kinalugat u. Aya pan di binasa u i da malugat, apia su nalugat na pembinasa. Na ilay nu i kadtalu ni Hudzaifah. Entain i taw, tig nin, a lumalakaw sia sa laylaw na dunya, aya nin kabalalakaw na papekibakan nin i katilaan nu manga kapitan, katilaan nu manga chairman, katilaan nu manga komiti. Na nia pidtalu ni Hudzaifah, illa adallahumullahu qabla an yamutu. Na di sa dili, tig i Hudzaifah bin Yaman, na ilusak nu Allahu Ta'ala i nan ba a manga taw bagu silan matay. Dikena sa Brunei, dikena Amag, dikena Misendao. Ugaid na tetap a pakibakan ka pan i manga taw a manga mujahidin a madtalu nengka i nia manga kumander a nia sa kumanggit. Atawa ka taliyung-taliyung. Na ya delikado. Na masugat ka na ayatan di ka, masugat ka na kadtalu ni Hudzaifah a di ka matag i matayan nu Allah, ya tabia na ilusak ka. Kagina ka maitu, na pagalagan tanu man i manga kumander a nia, apia katawag nu sa kumander. Na apia di pan kadtalu entain i ngala nin na masla den sa ginawa tanu. Na kalinian ka ya talu na manga sibilyan. I uman i mailay su manga kumander, na pakibak mambu na manga sibilyan ka pamagedungan, inaram i tig nin manga kumanggit a nia. Sabap na talu na manga sibilyan i kumanggit sabap sa leka. Na di ka matag matay, ya tabia na ilusak ka nu Allah Ta'ala. Ampun bun mala mabagel gid i kambitiara ku. Kagina da den pinadsanggilan nu manga ulama a di den mapakay a di paginugutan endu paritiayan, ya tabia na wali ulama. Apia nengka den, tig u Rasulullah, i salikuten siran, nasisita i paginugutan ku siran sa pagasugu nin na manga mapia. Ilay nu i kapasang a di kapaginugut sa kaunutan. Pidtalu pan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man naza'a yadahu min at-ta'ah wa faraqal jama'ah, famata, mata maitatan jahiliyyah." Entain i taw a da grupu nin. Apia mapantas i nia ayatan, hadis. Entain i taw a da grupu nin. Di madtalu a MI ka dikena MI. Di madtalu a freedom ka dikena freedom. Di madtalu a manga maitem ka dikena kun maitem. Ya pakaisa entain sekanin. Na amay ka di ka makamubaya'a, di ka makadsapa sa kaunutan, na matay ka na minatay ka sa da sabut-sabut ka. Apia nengka den i ulama ka. Apia nengka den i ustadz ka. Apia nengka den i sikat ka. Na matay ka sa matay a da sabut, matay ka sa kapatay a da sabut-sabut ka. Saki mismo nakineg ku sa tangila ku i nia ba taw. Nakadsangan kami muhadara, nauna si Abdurrauf Jailani, tumundug aku i katelu sekanin. Nakatawan i bitiara, mismo saki nakakineg lun. Dikena ba manuntulen saki. Saki, dikena ku MI. Saki, Dikena ku freedom. Saki, dikena ku maitem. Saki tig nin na da'wa. Ngin a da'wa? Da'wa na umungan dikena ka iman. Da'wa na freedom, kena ka freedom. Da'wa na maitem, kena ka maitem. Pira i da'wa lun? Amaika da'wa na tabligh. Na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sempag tig nin i ummat ku sa 73. Langun na ya nin claim na pagagama. Langun na namba tig u Rasulullah na pakanaraka, satiman i di pakanaraka. Na panun ka da grupu nengka? Na critical i aya hadis Rasulullah. Mata maitatan jahiliyah. Matay ka sa matag ka ustad, na kapatay a da sinasabut-sabut nengka sabap sa dala ku unutan nengka. Ilay nu ba i kapasang a di kaunut sa gunutan. Na entain pan i da makamubaya sa gunutan a gumala saguna. Nagtalu nin sa ginawa nin ya ku gunutan na si kuana. U da ta makadsapa na duan-duan nengka ka su Rasulullah i midtalu lun. Kagina kamintu na ampu muna medyo mabagal i pambitiara ku lun. Kagina gagiya i kaselanan a nauget minggihad a manga taw. Na critical i maya ba a manga taw. Kagina sipat a munafik na dhal wajhain, tig u Rasulullah. Sipat a munafik na dua timan i bias nin. Lu sa mala na mapia. Sia sa mala na mapia. Pakawagen sa mala su ped nin. Na pakawagen sia sa mala su ped nin. Tipo mainindeg su umbungan na langun. Di maantap a makauma i umbungan sa balu na langun na kawag-kawagan na malapit sa lekanin. Saguna, nakauma i balu, na di den kapupus sa bantugan i balu sa lekanin. Na namba na dhal wajhain. Dhal wajhain, aya kadtalu nu Rasulullah. Inna min shirari khalqi yawmal qiyamah. Pinakamawag a taw lu sa gay a mauli, tig u Rasulullah. Na dhal wajhaini, dua timan i bias nin, lu sa mala na mapia, sia sa mala na di mapia, makalugu kanu di mapia na mapia sekanin, lu sa mala na di mapia. Aya nadtalu nu Rasulullah. Su dua timan tig nin i bias nin, na pagenggan nu Allahu Ta'ala lu sa gay a mauli sa lisanan minan nar. Dila a lu bun sa naraka. Taman sa midtalu nu Rasulullah. Ped sa makabinasa kanu nasumpung na munafiqun alimul lisan. Munafik a mapantas i kadtalu. Pakabinasa-binasa grupu. Munafik a mapantas i kadtalu, matulan i kadtalu, kailangan a madakel a taw. Kagina mapia i kadtalu. Okay, ta critical. Kagina kamintu. Pila ginawa nin kani abi na title ku saguna. Na waliul amr. Bagina ku sa ampun sa lekanu. Namba i kaisa i pamandu na Ramadan sa lekitanu. Nakapaginugut, sa mana su kinapaginugut tanu sa endaw i kina-declare nu Dawud ta sa magari ta pakapuasa na da baguna. Kinamandu tanu. Mana bun sa nia kani-declare u Darul Ifta, tig nin ama na puasa tanu na mipuasa tanu tanan sia sa banatin. Namba i pamandu nin sa lekitanu, nakaunut sa gunutan. Ikadua, a inipamandu na Ramadan sa lekitanu katulatulan nia, na luzumut ta'ati alaihim wa adamil khuruj. Pinamandu tanu nu Ramadan sa tatapen tanu su kabagel a simba tanu. Sakali tanu bengkalan na amaika bengkalan si imam. Amaika pedtahajjud ta, pedtarawih ta, na pedtiglan ta den i kapok ta benal. Na sakali ka bengkalan na amaika bengkalan si imam. Na namba hadis a pinamandu tanu bun sa makapantas sa kaunutan. Hadis a pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qama ma'al imami hatta yansarif, na kutiba lahu qiyamul layl. Tig u Rasulullah, i edsambayang salta su imam, di matag lemiu, ya tabia na anapan nin su kaliu nu imam sa makapasad silan dua. U su imam ka kimuntinyu sa witr, Na minidtalu bun mambu sekanin na ma'mum. Na entu ba tig nin a taw, tig u Rasulullah, na su kinaunut nin kanu imam taman na nakapasad, na taman na ya ibenggay nu Allahu Ta'ala pahala lun, na mana sa kamagabi bun na midsambayang bun sekanin. Sa kamagabi. Na inu ta ka bun na pila ka oras bu. Na ilay nu ka luzumut ta'ah. Na mana bun pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia kanu dalem nu hadis nin. Sa tig nin sia ba, asmi'. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, man kharaja min at-ta'ati. Atawa ka tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, asmi' wa ati' wa in akhadha malaka wa daraba dhahrak. Paginugut ka kanu kaunutan, apia nengka aden i pegkuan i tamuk nengka, endu apia nengka aden i pamatay nengka, nasisita na makaunut ka bun salkanin. Luzum ta'atu li wulatil umur. Kapaginugut salkanin. Ya la sa bitiala tanu, ka medyo maldur nitu. Na si Ahmad bin Hanbal, nia ba i last, tutulan bu. Si Ahmad bin Hanbal a isa kanu pat kataw a imam. Na timpu ni Ma'mun, endu si Mu'tasim, endu si Wathiq, a kinakamal nu Dawla Abbasi. Na pinakapasangan nilan a benal su Imamu Ahmad bin Hanbal i namba manga datu. Allahu Akbar. Ya nia serious tanu, ya nia na makakadutaw. Ha? Pinakapasangan a benal i nia ba manga datu kanu Dawla Abbasi si Ahmad bin Hanbal. Sa ya bu sabap a kinabilang nilan kani Ahmad bin Hanbal. Taman sa ped silan kaya na karina i dua timan a enem, su dua timan a lima nin taman kanu ligid. Na sabap bu intu sa di kalinian nu manga kamal i ya edtalun ni Ahmad bin Hanbal na su Qur'an na dikena pinamaluy. Ka ipedtegel nilan kanu Ahmad bin Hanbal, ya Ahmad, na maaway sangkanin a langun na pakasikutan sa leka sa lig nengka, lima nengka, enem nengka, amayka ya nengka edtalun na su Qur'an na pinamaluy nu Allah. Da den a benal bedtalun ni Ahmad bin Hanbal. Sabap sa kapedtalima bu sa mapalin i akida nin. Guna su kasipat iran den i kapasangan den si Ahmad bin Hanbal. Na nia medlimud-limud su manga ulama, tagapeda nin a manga estudyante nin. Tig nin, Ahmad, palag ka nakasengaw ka. Basi ngin i kalangan nengka lun, u sumenggay tanu den. Makagaga tanu man ka ba makikinegen tanu madakel a taw, nia ka manga ulama. Ya nin antu katig na para makabawi si Ahmad bin Hanbal sa lagun-lagunan a inibartulina bu sekanin sabap sa akida, di nin pedtaliman i Qur'an a pinamaluy. Na ya nin katig na oras den a mabaluy a tindegen ni Ahmad bin Hanbal a makapanuli-nuli salkanin kanu manga datu. Ngin i pidtalu ni Ahmad bin Hanbal? Alaikum bi inkari fi qulubikum. Na sasangan den, tig nin, i maungkir u, tig nin, kanu pamusungan nu i di nu kalinian i manga kaunutan a. Ya mana pagungkirun bu. Wala tashukku usal muslimin. Na di nu man, tig nin, pagkuntra i manga supak a manga Muslim anan. Ya mana su manga taw nu datu. Wala tasfiku dima'akum wa dima'al muslimina ma'akum. Endu kalimu-limukan bu na di nu papetuga su lugu nu ka impay-impatay nu, serta lun na maubal a problema ka su manga sibilyan na malagit. Kagina unutan kanu na sibilyan ka manga ulama kanu. Aden mumit salkanu. Manga ulama kanu. Pakikinegen kanu na madakel a taw. Na serta, tig nin, na mapayag den i kadupangan a nia manga datu. Katawan den na manga taw i dupang pila ginawa ka tu ba i manga datu. Na amayka sumenggay kanu manga ulama, na unutan kanu nilan. Tig i Ahmad bin Hanbal. Ya mana critical i ulama. Critical i ulama. Na ngin i pidtalu ni Ahmad bin Hanbal? Wala tasfiku dima'akum wa dima'al muslimina ma'akum. Kalimu-limu ka na di nu papedtuga i lugu nu sabap sa kapedsula nu sa gunutan. Kagina gitu su manga sibilyan. Kagina kalilinan ku nin bagunut silan sa lekanu. Wanzuru fi aqibati umurikum. Suliban nu tig nin i maresulta na penggula nu. Ugaid tig nin na sabar kanu tig nin ka makasengu kanu bun tig i Ahmad bin Hanbal. Na maya betul. Na nia pan kagunutan ta na pedsupak. Nia pan kagunutan ta na badunaya. Nia pan kagunutan ta na bajihad. Nia pan kagunutan ta na manga sa manga magapagitun i pegkapia ta. Lu kami perga sa social media ka kapir ilan. Kagina ka maitu na sa dunaya. Aya kadtalu ni Sahal As-Sikri: La yazalun nasu bi khairin ma azzamus sultana wal ulama. Di kapinda i tetap a kapia nu dalpa, tetap a piyarganan tanu su manga datu tanu endu su manga ulama tanu. Ma azzamu hadaini aslaha Allahu dunyahum wa ukhrahum. Apia nabu ba tig u manga ulama, tig i Sikri, i pagkapian tanu, ungayan tanu, pamana, tugalun tanu, antaw ka dipinsan tanu, paginugutan tanu su manga gunutan tanu, su manga ulama, na pagkapian nu Allahu Ta'ala tig su dunya tanu, su akhirat tanu. Wa idha istahanu bihadaini afsadu dunyahum wa ukhrahum. Amaika tig nin ka inusan tanu su manga gunutan tanu, bakibakan tanu silan kanu pamageltan, taman kanu manga ulama tanu, na di sa dili tig i Sikri na binasan nu Allahu Ta'ala su kapendadalpa nu endu su akhirat nu. Di bu pila-pila i manga taw a sinemulan kanu gunutan nin, na ya nanggula na silan bu den nin bu bubunua, mana bu ka naginugut silan kanu gunutan nilan, na aden antu na aden pan ukit a makadsalimbagu su manga gunutan nilan. Sia bu den taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.